sikhana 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 sikhana. Hallelujah, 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 hallelujah. Siyabikalana, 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 basangwane, siyabikalana, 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 siyabikalana. Sikhona mangwana, sikhona mangwana, sikhona mangwana. Ukuthi walufanalwa Nkosi, ukuthi waluyababazeka kakhulukhulu, ukuthi waluyathumiseka, waluyinkosi yamakhosi, waluyalalelwa siphakade. Noma ngabe isimo singavumi, sifuna wena Nkosi uyaphakade, ukuba ubusa kwabantu ekuseni. Ngoba siyalalalwa sakha izidalwa, noma singahlushwa Moya Ongcwele, kodwa kuzoba kwesikhashana. Ngoba liyazi lathi langa ukuba sibheke kuwe siphakade, nakwavela khona usizo lwethu. Nanamhlanje ekuseni uNkulunkulu wethu sizobonga Nkosi yamakhosi, sibonga kungabongeka isimakade, kodwa sikubonile uhamba nathi Nkulunkulu. Ubude bandlala simakade ongcwele, awuvumanga inyawo zethu zishalane. Ngengalonto Israyeli angazela ngalani, nanamhlanje sizosho njalo kuwe sithi uyinkosi yamakhosi. Sibonga into yodwa simakade, ukuthi uma singena empini wena ungena nathi simakade. Sithi uma siyongena emlilweni ube wena sawungenile. Nalibandla lakho Nkulunkulu lidinga wena Nkosi yamakhosi, lidinga ukuphiliswa simakade.